Langsung Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Habiballah. Yang kami hormati tuan rumah, yang kami hormati Bapak Imam Masjid yang hadir pada kesempatan hari ini, yang kami hormati ibu-ibu ketua Wirid Yasin dusun Balak ini, yang kami hormati ibu-ibu kami, tokoh-tokoh masyarakat, Bapak Ustadz atau ibu-ibu ustazah yang hadir pada kesempatan hari ini, para remaji, anak-anak yang saya cintai. Pertama-tama marilah kita ucapkan rasa puja berserta syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, karena Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita kesehatan jasmani maupun kesehatan rohani. Alhamdulillah pada hari ini, pada saat ini kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala suatu kesehatan. Kenapa ibu-ibu sekarang ini banyak orang yang sedang sakit, ada sakit kaki, sakit pinggang, ada sakit lutut, Macam-macam penyakit. ada yang sakit angau, banyak jenis penyakit. Oleh sebab itu, ibu-ibu yang kami hormati, yang paling cukup bahaya lagi ibu-ibu, yaitu penyakit namanya penyakit hati. Na'udzubillah min zalik. Salawat beri salam dan lupa juga kita hadiahkan pada junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqauli Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ibu-ibu yang kami hormati, di sini terlebih dahulunya kami mengaturkan dua belah tapak tangan dulu. Mohon maaf dan juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada ibu-ibu di sini, pertama Ibu Ketua Wirid Yasin yang telah menerima kedatangan kami pada hari ini. Karena itu ibu yang kami hormati, ini kita akan bahas pengajian kita pada hari ini, yaitu tentang silaturahmi. Apa keuntungan silaturahmi itu dan apa sebab akibat daripada memutuskan tali persaudaraan ini. Ibu usah berbual ni. Ibu dengar aja apa yang saya cakap, yang baik diambil dan yang buruk dibuang, tinggal lagi. Bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir pada kesempatan hari ini yang dimurkai Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah berdakwah menegakkan agama Allah ini, Bu, yaitu salah satunya itu dengan kegiatan berusaha. Rasulullah itu dia menegakkan agama Allah ini yaitu dengan kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi kegiatan itu, dakwah beliau ini tidak dimudahkan begitu aja, Bu. Tidak semulus apa yang kita fikirkan. Di situlah ada berbagai macam gelombang kehidupan. Ada yang berat, pernah kita lihat, pernah kita dengar, kita baca sejarah, ada yang Rasulullah pernah dihumban dengan tai. Kalau kita ibu-ibu pernah tak belum? Pergi Wirid Yasin, pernah tak kena humban dengan tai? Ini salah satu kegiatan agama yang kita buat ini, kegiatan agama itu ada di antara kita orang-orang yang tidak suka. Kegiatan yang baik ini ada di antaranya yang tidak suka dengan kegiatan yang baik. Jangan kita sangka kegiatan yang baik itu semua yang suka, tapi ada yang tidak suka. Sebagaimana yang telah dialami oleh Rasulullah SAW. Rasulullah itu menegak kalimah la ilaha illallah itu berapa tahun? Dengan beransur-ansur
maka baguslah agama Islam ni. Agama Islam ini dia butuh pengorbanan. Yang pertama itu butuh pengorbanan. Jadi kalau kita mau menjadi orang yang berhasil, mau kita menjadi orang yang sukses dunia dan akhirat, itu yang pertama yaitu dengan pengorbanan. Sebagaimana macam ibu nak wirid Yasin, buat kegiatan dakwah dan sebagainya, ini semuanya punya pengorbanan. Mungkin ibu tadi nak tidur tengah hari ibu dan tak mengurus wirid Yasin ni, tak jadi tidur tengah hari ibu. Itu yang paling kecil ibu. Ditinggal ibu. Ini satu masalah. Oleh kerana itu dari rumah saja kita sudah diberi cobaan yang sangat luar biasa. Ini. Itu sebagaimana orang-orang yang pergi menuntut ilmu, mereka itu akan mendapat suatu ganjaran dari Allah Subhanahu Wa Taala dari rumahnya sampai ke tempat majlis taklim tersebut, mereka akan mendapat pahala syahid. Kalau meninggallah adik-adik saat itu, kalau ibu-ibu ni kan mana tahu meninggallah ibu kita ini macam mana tahu? Ibu tahu tak? Tak tahu bu. Oleh kerana itu kematian itu dirahsiakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada yang tahu bu. Oleh kerana itu jangan kita mengasa umur kita ni panjang lagi. Apalagi kita dah masuk usia dah maghrib. Oleh kerana itu hati-hati bu. Sebagaimana yang kita tahu, malaikat Israel, bila Israel datang memanggil tu kenal bu? Kenal. Dalam satu hari itu bu, dalam satu hari itu 2 kali dia datang ke awak bu, melihat kita bu. Itu malaikat tersebut ini apa. Oleh kerana itu bu, kita tidak boleh sekarang ini bermain-main bu. Masih juga malas-malas, masih juga malas solat, masih juga malas bersedekah, masih juga malas pergi ke masjid. Tak bisa malas-malas. Kerana kita semakin hari bu, umur kita ni makin dipangkas bu. Cuba ibu hitung kalau di saat ini kita umur kita ini 15 tahun, ibu 15 tahun kamu ke 60 70 itu berapa tahun lagi bu? Ini oleh kerana itu tidak bisa bermain. Jangan asyik ngembus liden ya bu. Selamat ulang tahun. Tepuk tangan ya bu. Sebetulnya orang semakin bertambah umurnya itu bu, semakin takut, semakin dekat dengan namanya kematian. Allahu Akbar bu. Jadi ibu yang kami hormati, yang rahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh kerana itu ibu jangan serius benar bu kita santai-santai saja. Ini anggaplah kita nak berbual anak-anak gitu Ini ibu-ibu yang hormati yang rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, berapa pentingnya Rasulullah itu mengajarkan kepada kita supaya kita berbuat baik sesama manusia. Apalagi dengan jiran-jiran kita sehingga Rasulullah katakan la yadkhulul jannah qati'ur rahim. La tidak khulul jannah, masuk surga qati'ur rahim, di antara orang-orang yang memutuskan tali persaudaraan. Allahu Akbar. Kata Rasulullah, tidak akan masuk surga, kata Rasulullah. Ini hadis yang sahih. Tidak akan masuk surga di antara manusia itu, kaum muslimin muslimat ini bu, apabila mereka di dalam kehidupan mereka memutuskan tali persaudaraan. Oleh kerana itu kata rahim itu bu, kata rahim itu diambil dari nama Allah. Apa namanya bu? Rahim. Apa artinya bu? Ar-Rahim, Maha Penyayang. Kasih sayangnya Allah. Kita adanya kasih sayangnya Allah itu, kita sebagai manusia ini berani kita memutuskannya. Kasih sayang itu. Barang siapa yang kata Rasulullah yang memutuskan tali persaudaraan ini, kata Allah dalam satu hadis kursinya, barang siapa yang berani memutuskan rahimnya Allah, maka mereka akan diputuskan dengan Allah. Barang siapa yang memutuskan tali persaudaraan, mereka akan Allahu Akbar. Mereka akan diancam dengan namanya la yadkhulul jannah qati'ur rahim, tidak akan masuk surga. Jadi kalau kita fikir-fikir ibu-ibu sekalian, apalah arti solat kita?
Solat itu butuh pengorbanan, Bu. Subuh ibu mata lekit lagi dengar azan bangkit ibu. Kemarin ni belum budak lagi, belum bapak lagi. Kalau bapak ketiduran rumah, itu belum ayam, belum itik, belum kambing. Itulah banyak pengorbanan. Tengah nak bangkit kan dia tangislah budak. Saya tahu pasal budak tu. Masa itu saya tahu gitu kan. Banyak butuh pengorbanan Bu. Apalagi bapak pergi masjid solat itu banyak butuh. Inilah butuh pengorbanan. Belum puasa Bu. Puasa itu ibu orang kita lapar perut lapar perut kita menahankan puasa. Mulut dia tutup, nafsu kita ditahan ni. Itu kan banyak pengorbanan kita Bu. Dan belum lagi kalau ibu sempat haji, umrah, wirid yasin ni besar pahalanya Bu. Itu salah satu kekuatan suatu desa itu Bu. Di antaranya orang-orang yang banyak membaca Al-Quran Bu. Itu bisa mendatang ke keberkahan satu kampung. Itu bahagia kita Pak. Alhamdulillah ibu-ibu bisa baca yasin ni sekuang-kuang ni. Alhamdulillah itu keberkahan yang sangat besar membaca Al-Quran. Itu butuh pengorbanan dari rumah tadi Bu. Lagi ibu pasang niat, fa inna ma'amalu niat. Dari rumah ibu langkahkan satu kaki dapat satu pahala Bu. 2 kali dapat 2 pahala, 3 kali ya. Ini buntunglah rumah yang jauh Bu. Ada sini rumah jauh. Banyak langkah Bu. Pakai jalan kaki dapat pahala. Jalan kaki. Tak dapat dia yang Tak dapat ni. Ada sekolah tadi. Ada yang pakai Honda pula kata dia pakai Honda macam pula Baik jual dengan Honda. Pakai Honda tu Pak Bu. Honda itu untuk membutuhkan perjalanannya dia berputar rodanya Bu. Dapat ibu menghitungkan putaran Anda? Tak dapat dia memang tak dapat. Kalau ibu menghitungkan langkah kaki ibu di rumah dapat lagi mari? Dapat. Dapat mengitung langkah lagi betul Honda tu lagi. Itu semuanya itu Bu. Itulah Allah kasihkan kita adanya Ar-Rahman, Maha Pengasih. Allah sandingkan dengan Ar-Rahman, Ar-Rahim. Jadi ibu-ibu yang kami hormati, sebetul banyak nak saya ceritakan dengan ibu ini. InsyaAllah yang akan datang bisa kita masukkan ibu Dia akan buat apa pentingnya kita menghormati sesama manusia ibu. Oleh kerana itu ibu-ibu, jangan kita korbankan kehidupan kita hari-hari kita ni Bu dengan perkara-perkara yang sepele, tetapi amal ibadah kita tertolak, diabaikan gitu angus dia Bu. Seolah-olah hadis ini mengatakan orang yang memutuskan hubungan tali persaudaraan itu selama 3 hari Bu saja, dia tidak bertegur. Bosak dia buat Bu. Apalagi 3 tahun, apalagi mati. Nauzubillahi min zalik. Ini ngeri Bu. Oleh kerana itu Bu, kalau kita itulah untungnya kita tahu, untungnya ada majlis ta'lim untung sekarang ada YouTube ceramah dakwah Bu. Kita rajin pergi, itulah kita dengar takut. Oleh kerana itu biarlah kita korbankan perasaan kita ni Bu demi untuk kebaikan, itu lebih mulia di sisi Allah. Oleh kerana itu orang yang kuat itu bukannya orang yang mempunyai otot yang besar Bu, tetapi orang yang orang manusia yang bisa menahan marah. Itu ya Pak. Gitu. Oleh kerana itu kita berusaha untuk memaafkannya. Itu Bu. Mungkin kita tak ada ayam Bu. Ini ayam kan masalah Bu. Ayam jiran naik ke rumah kita. Biasalah ibu tahu jiran ayam Bu. Ayam. Kalau naik rumah kadang-kadang pasti terberak Bu. Itu masalah tu Bu. Aku tak percaya ibu kamu tidak. Itu masalah Bu. Dia masuk tu meninggalkan taib. Ini kalau dapat dia 3 kali, ini cari masalah Bu. Itu bisa menjadi kelahi. Apabila kita pukul ayam sebulan itu, nengok situ, itu cari masalah Bu. Belum sapi, belum kambing, belum lembu Bu. Inilah dia Bu. Oleh kerana itu kita harus sabar. Oleh itu kata Rasulullah itu sendiri menegakkan agama Allah ni dibunuh pun pernah Bu. Tak dibunuh juga pernah. Itulah yang diajarkan oleh Rasulullah. Rasulullah itu punya pemaaf. Apakah Rasulullah memaaf itu Rasulullah rugi atau
kalah tidak Bu. Ternyatanya kita sampai agama Islam tu sekarang ni sampai kita Bu. Dipungkang, diejek. Bu. Itu dia kentut Allah alam Bu. Tapi gitulah Bu, dipungkang. Sehingga ada satu cerita, mungkin ibu pernah dengar cerita ni, ada satu orang Badui itu, ya, yang orang-orang di pasar itu kan disuap roti oleh Rasulullah. Mungkin ibu pernah mendengar cerita ni. Pagi-pagi Rasulullah beri roti, suap lembut beri. Padahal dia orang Yahudi, orang Nasrani, disuap, dibantu oleh Rasulullah, suap ni. Dia punya hina kepada Muhammad itu sambil Nabi menyuap itu, Allahu Akbar. Tak tahan kalau kita yang semacam ini, tak tahan kita mendengar. Tapi Rasulullah itulah kebiasaannya. Tapi setelah suatu hari Rasulullah itu meninggal dunia, tak ada lagi orang yang datang memberi makan orang Badui, orang Nasrani tersebut ni. Lalu ditanya oleh sahabat, ditanya apa kebiasaan Rasulullah masa hidupnya. Ditahu oleh salah satu istrinya, inilah kebiasaannya. Lalu sahabat itu pergi, lalu dia menyuap sebagaimana Rasulullah lakukan. Tahu dia Bu, orang yang menyuap dengan Rasulullah itu tidak sama. Lalu dia tanya, ini bukan orangnya. Itu bahasa kampung itu Bu. Ini bukan orangnya. Mana orang yang kau cari? Orang yang kemarin-kemarin, siapa orang tu bagus gini-gini yang kemarin. Ditanyalah apa oleh Rasulullah, oleh sahabat ini. Orang yang kemarin, yang meri di kau kemarin tu, itulah Muhammad Rasulullah. Beliau telah mati, telah meninggal dunia. Jadi kalau kita bercerita tentang Rasulullah ni Bu, perjuangan Rasulullah ni, sedih menitik air mata kita Bu. Sedih kita Bu. Berapa usaha Rasulullah untuk menegakkan agama Allah ni. Kalau Allah itu tanya, malaikat tanya kepada kita Bu, apa perjuangan kita terhadap agama selama ini Bu? Tak ada mungkin Bu. Tak mungkin Bu. Tak ada. Inilah Bu. Tapi Allah itu Ar-Rahman, Ar-Rahim. Itulah yang menyuap kepada dikau tadi itu bahasanya. Itulah Muhammad yang dikau kutuk, yang dikau sumpah itu. Dialah Muhammad. Selama yang aku kutuk, aku hina. Sekarang ajukan aku syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini Bu. Berapa kebaikan yang telah, akhlak yang diajarkan oleh Rasulullah menegakkan agama Allah ini dengan cara yang lemah Ibu-ibu yang kami hormati, kalau kita sekarang ini ibu-ibu solat aja butuh pengorbanan, kita korbankanlah, sisakanlah waktu kita paling-paling 5 menit Bu. Kalau kita puasa dan sebagainya Bu. Oleh kerana itu kita jaga erat hubungan tali persaudaraan kita ni Bu. Biar kita disinggung orang Bu, jangan kita menyinggung orang. Ini lebih baiklah lagi Bu. Kita jaga, kalau bisa kita jaga orang itu Bu. Lebih sayang kita sama dengan kita. Sayang kita dengan anak-anak kita, bisa kita buat sayang orang tu juga dengan kita. Kita jaga silaturahmi ini baik-baik. Jangan kita korbankan kegiatan yang sepele itu, kita korbankan dengan surganya Allah ini. Kalau kita cerita tentang surga ibu-ibu, tak kita bisa kita bayangkan dengan pemikiran kita Bu. Kalau ibu cakap buah apple itu macam ini rasanya di surga itu Bu. Tidak semacam itu Bu. Tak terbayang oleh mata kita. Kalau ibu tidur di tengah hari, terdengar bunyi daun. Dengar tak Bu? Daun niau dan apa Bu? Kalau dalam surga itu lebih sedap bunyi daripada musik Bu. Macam ini pun surga. Tidak, lebih lagi Bu. Tak kita bisa bayangkan. Kita korbankan semua itu Bu dengan hal yang sepele. Ini sangat merugikan kita Bu. Ibu-ibu yang kami hormati, yang rahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh kerana itu ibu-ibu, kita cari lagi Bu, cari ilmu. Nanti ibu-ibu dengar YouTube, dengar apa ustaz-ustaz lain, baik KP apa Bu, lagi kita dengar yang tak tentu arah tu Bu. Kadang-kadang sekarang ni penyanyi dari pagi sampai petang Bu. Aram kita tak kantuk dulu Kalau dengar je ceramah 5 minit, berjujai mata macam nak tidur dulu. Apa sebab Bu? Kerana di situ ada waswisu fi sudurin linnas. Itulah hambatan kita Bu. Ada waswisu fi sudurin. Nah, waswisu fi itu dari was-was dalam hati kita, itulah setan Bu. Dia hasut ni kita. Usahlah lagi dikau. Pergi bilik Yasin lagi. Dia hasut tidur je di rumah. Betul je TV tadi.
Usahlah di kau lagi apa orang tu kasar betul buat di kau tu harus kau balas tu. Bisik-bisik kita itu bu. Kalau lawan kita tu dah macam setan bu, kita melawan dia lebih kita jadi ketua setan. Itu maksudnya bu. Kalau orangnya tu bodoh, kita lawan dia bodoh, kita lebih bodoh. Sama juga suami kita bu. Kalau suami kita, kalau dia berselingkuh, kita balas dengan selingkuh, sama-sama besok dua laki bini masuk dengan aku. Jangan tu, jangan. Ini bukan begitu. Tak telak gini bu, neraka itu bu, tak telak kita bu, tak telak, tak bisa kita bayangkan oleh mata bu. Apabila segengin-gengin neraka itu kalau kita pijak batu lehernya, bubut gitu ni meleleh. Alhamdulillah ni dahsyatnya. Ini melawan dengan surga tadi bu. Kalau tak percaya ibu, api yang dah puluh-puluh salin daripada neraka Jahannam itu, itu api yang dapur itu. Kalau sanggup ibu masuk, ibu pandang betul api itu. Ibu julung sikit tangan ibu. Tapi dapur. Jadi kalau cerita masalah neraka, jangan kita iming-imingkan. Nauzubillah min zalik. Tak mampu kita buka api di dunia ini dah 10 kali salin malaikat dah. Disalin oleh Allah. Itu tak mampu gitu. Usahkan kita rumah batu nampak di situ. Habis hangus. Apalagi macam kita Habis hancur orang dia. Allahu akbar. Jangan diiming-iming. Sangat dahsyat Kalau surga yang indah itu bu, ini mantap ibu Buahnya itu bu, tumbuh-tumbuhan surga itu buahnya terjuntai di bawah bu Tahu terjuntai? Tahu. Buahnya tu di bawah bu, pohonnya akarnya dia atas. Kalau ibu mau ambil, tinggal ambil. Nak makan apel, ada kan apel ambil Namun taman surga. Ambil Kalau di dunia ini apa bu? Sehingga dunia ini bu, ibu-ibu yang kami hormati, dibanding dengan akhirat tidak seimbang. Tidak seimbang dengan kegiatan akhirat itu. Buahnya tinggal ibu ambil akarnya di bawah, tak penat cangkul nak nanam limau, cangkul limau. Nak makan ubi, tanam ubi. Ini kita bu. Itu bukan tanam nak pagar, tak saya tengok sebelah di pagar. Ya tak? Kalau kita tanam habislah ada makan nak kambing. Makan nak apa lembu Kau tak lembu orang nak jadi kambing ni. Misal gitulah Alhamdulillah zalim. Jangan nak cakap orang macam kambing ni orang tu Angkat itulah bahasa ibu Oleh kerana itu di dunia inilah tempatnya ujian. Tahu dunia ni bu tempat ujian bu. Tempat ujian kita. Oleh kerana itu kita harus pertama bersabar menghadapi semuanya. Kita kembali kepada Allah, dijalankan dengan usaha. Sebagaimana Allah katakan, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Mukmin dan mukmin yang lain itu adalah bersaudara. Macam kita ni bu. Oleh kerana itu kalau ada orang mu'alaf masuk di agama kita bu, itu bahagia kita bu. Dia saudara pertama saudara kita bu. Kadang-kadang mu'alaf tu bu, gajin dia belajar gajin dia bu. Kita tengok dalam di mana pun di YouTube bayar apa semua bu. Banyak mu'alaf yang jadi ustazah ustaz bu. Tapi kalau kita fikir-fikir kan bu, macam kita ni malu kita dengan mu'alaf bu. Kita Islam lagi kecil lagi bu. Lagi bayi Islam kita bu. Mereka itu ada yang seminggu masuk Islam dapat baca Al-Quran bu. Dapat gajin mengaji bu, rajin berpuasa. Kita lagi kecil bu Islamnya, tapi kita kalah pula dengan orang tu. Inilah paling uji kita. Kadang-kadang kita punya pula peribahasa, tagal hati biar mati. Pandailah kita aku tagal hati biar mati. Ngikut hati mati. Ini kacau program bu. Oleh kerana itu suatu hal itu bu, kita kembalikan ke agama ini. Oleh kerana itu sumber ketenangan, sumber kebahagiaan itu adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu yang kami hormati, ya rahmat Allah Subhanahu wa taala, mungkin banyak lagi insya-Allah bu saya ceritakan. Nanti kalau saya bual-bual nanti melagut-lagut nanti ibu pula bertambah muak. Nampaknya sudah saya ceritakan buat satu cerita lagi ibu Satu cerita ibu Ibu nak dengar cerita saya tak? Kalau tahan saya ceritakan, kalau tak tahan saya tutup Ada satu cerita bu, macam mana syaitan itu
dia berusaha untuk menggoda kita ni pun, berbuat baik ni. Ada satu cerita, ada orang yang mempunyai pesantren pun, pesantren, dia mempunyai pesantren tu sangat banyak ribunya orang lah pun. Santri-santri dia sangat banyak sekali pun. Ada yang saking dah mantap, anak murid dia tu ada yang sudah membangun pesantren ni. Tapi ada satu cerita satu hari, daripada anak murid yang tadi membangun pesantren, lepas tu ada lagi santri-santri yang lain ya. Salah satu santri itu dia bertanya, mengapa bapa imam itu, bapa kiai ini tidak ada solat di masjid pesantren itu? Cuba ibu bayangkan ni, tak ada solat di masjid. Dia bertanya, Pak Imam, mengapa pasal tak ada? Biasanya kami kalau solat, kalau kita solat biasa kan ada imam pesantren tu kan pasti kan semayang di situ ke tempat lain juga. Tapi selama dia mondok di situ, santri ini, tapi imamnya tidak ada. Lepas itu saking penasarannya seorang santri ini, dia tanya dengan Pak Kiai tu. Pak Kiai tu, selama saya di pondok ni Pak Kiai, tak pernah saya melihat Pak Kiai semayang Jumaat di masjid ini. Ke mana Pak Kiai solat? Berceritalah Pak Kiai tadi. Kata Pak Kiai tu, saya pasal tak ada hari Jumaatnya solat di lingkungan pondok pesantren ni Jumaat, pasalnya saya solat di Masjidil Haram sana. Kata Pak Kiai itu kan, di Masjidil Haram. Yo pula Pak Kiai kata santri kan, suailah dia tak ada solat di pondok pesantren itu. Tapi dia ikan di sini. Selepas itu Pak, selepas itu dia bertanya dengan kiainya si kiai ini tadi. Mengerti tak ibu orang? Dia bertanya dengan kiainya yang sekiai ini tadi, bertanya dengan kiai yang tua lah gitu bahasanya. Pak Kiai tadi kan, saya nak bertanya Pak Kiai kami tu Pak Kiai, dia solat Jumaat tak nampak Pak Kiai. Kata dia solat di Masjidil Haram setiap hari Jumaat ni. Jadi kiai yang tua tadi senyum ni. Kata dia kalau betul semacam itu, nanti cakap dengan Pak Kiai mereka, saya nak kirim. Kalau dia di Masjidil Haram, saya nak kirim buah kurma. Kata dia kan. Dah lah. Dia sampai kepada kiai yang tadi kan. Pak Kiai, kata Pak Kiai tua tu, baca itulah bahasa. Dia nak kirim buah kurma dengan Pak Kiai. Kata Pak Kiai tu, iyalah, saya solat Masjidil Haram, so kalau jumpa di muka Mekah kan tahu buah kurma apa saya bawa buah kurma. Betul dia hantar pula tu, memang buah kurma. Dapat dia buah kurma kan dia hantar. Dah lah. Kata Pak Kiai tu. Bertambah santri jadi yakin ni kan. Lepas tu kata Pak Kiai tu, saya nak kalau dia pergi besok ke sana lagi, saya nak titip surat. Nak kirim surat, minta berikan surat ini kepada muazzin yang tengah azan di Masjidil Haram itu. Ayolah orang pergi solat sana Pak Imam ni, tentu jumpa orang tengah azan ni kan. Bawalah surat tadi ni oleh kiai tadi ke Masjidil Haram yang jumpa. Ketika dia dah solat, siap solat, dia pergi naik ke mimbar itu. Dia buat dia naik ke atas nak memberikan kepada muazzin, naik di atas mimbar. Apa nama tu? Menara ya Pak. Naik di atas menara. Ketika dia nak memberi suat kepada muazzin itu, dilihat oleh muazzin itu, lalu berubah sesana itu Pak. Tadi cantik macam Mekah Madinah semua. Kalau tengok dah lain dah. Rupanya keadanya dilihatnya, rupa dia Pak Kiai tadi ni tersangkut Pak di pokok pinus belakang rumah dia Pak. Di pokok pinus di belakang rumah dia. Dah dia sadar Pak. Dia sadar. Kalau tengok mana aku ni? Rupa tersangkut dah deh pokok pinus Pak. Apa masalah ni? Itulah salah satunya wujudan syaitan, tipu daya syaitan. Itu kepada orang yang alim taat Pak. Itu memang ada orang seperti macam itu, ada ya Pak. Yang soleh oleh itu Allah alam ni. Tapi yang kita tahu ini pun itu tipu daya syaitan ni semacam mana bisa menyesatkan kita. Apalagi yang macam kita yang bukan kiai ni, mungkin lebih parah lagi. Rupanya selama ini itu kerja dia. Kata dia pergi ke Mekah, rupanya belakang rumah dia. Naik menara itu, rupanya atas pokok pinus. Mungkin
kiai yang tua ini dia dah mungkin dah tahu Allah Alam. Tapi salah satu itu Allah mungkin bisa diceritakan ya Pak sebagai pengalaman untuk kita Pak lebih menekatkan kita kepada Allah. Sadang orang soleh aja diuji oleh Allah, apalagi kita. Oleh kerana itu ibu-ibu yang kami hormati, mudah-mudahan bermanfaat dengan pengajian singkat ini. Rasa saya tak bersingkat tu, saya tengok hampir nak tengah jam lewat dah ni. Mudah-mudahan bermanfaat. Kalau salah dan silap saya mohon maaf. InsyaAllah kalau ada nanti sumur di ladang, boleh bersama kita menumpang mandi ni. Kalau betul sumur itu tutup ni, dengan bagus. Jangan mandi dekat sumur yang apa ni. Bahaya ni. Betul-betul dia kita jaga. Kalau ada salah saya mohon maaf. Yang baik itu datang dari Allah, yang salah itu dari pribadi saya sendiri. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita, bekal kita hidup dunia dan akhirat. Mungkin nanti kalau ada masalah-masalah lain Ibu, nanti bisa kita bicarakan Ibu dengan yang baik. Macam mana pun kita jagalah kasih sayang kita antara saudara-saudara kita. So, jangan sampai hal-hal yang sikit sampai kita bertengkor-tengkor, berkelari-kelari ya Bu. Takut nanti surga kita korbankan dengan hal-hal yang sepele Bu. Mudah-mudahan bermanfaat. Kita tutupi dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.